מ'האט געהאלטן דא ביי די מאמר שובה, רעדן אפשר איין נקודה, בעצם האט מען בכלל עס געענדיגט, אבער אפשר עפעס צולייגן נאך איין נקודה, אבער פריער איז דא א גרויסע הפסק, אפשר פריער פשוט מסכם זיין וואס רעדט זיך דא. די גאנצע המשך, מען האט גערעדט עטליכע מאל, וויל דא מפליא זיין די ענין פון פון מצוות, מצוות מעשיות דא אין עולם הזה. איז איז די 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 הפלאה וואס ער ברענגט ארויס וואס מצוות זענען, ס'הייסט עס עס איז נישט ס'דא אור וואס איז בערך העולמות, ס'דא אור אור אלוקי וואס איז מוגבל לפי ערך העולמות, ס'איז מצומצם לפי ערך העולמות. דאס איז דאס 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 איז ס'דא א אור וואס איז העכער ווי עולמות, א אור בלתי מוגבל. ס'איז די אור וואס איז מצומצם לפי ערך העולמות איז א אור מוגבל. די אור וואס איז העכער ווי עולמות איז א אור בלתי מוגבל. און ווען מ'זאגט אז מצוות איז מען ממשיך עצמות, מען ממשיך אור אין סוף, נישט נאר די טייטש אז מען איז ממשיך אן אור וואס איז העכער ווי עולמות, אפילו א אור וואס איז העכער ווי עולמות איז פארט א ענין פון אור, א ענין פון גילוי. די הפלאה פון מצוות איז אז מצוות איז עצמות אין סוף ממש. דאס איז די נקודה פון די המשך וואס חזר'ט זיך איבער און איבער אין פארשידענע אופנים און עניינים. דא האלט ער אינמיטן די מאמר האט ער אנגעהויבן רעדן די ענין פון וכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותכם ה'. מ'האט שוין דערמאנט לעצטע מאל אז די בנין פון די מאמרים איז אין דער מאמר טייטשט ער לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותכם ה' אז לכל תכלה ראיתי קץ גייט אויף די גילויים פון סדר השתלשלות. אויב אזוי וואס איז טייטש רחבה מצוותכם ה'? וואס איז די מעלה, וואס איז די רחבות, די הפלאה, די העדר הבלי, העדר הגבול וואס איז דא ביי מצוות, אז ס'איז נישט אזוי ווי אור שבערך העולמות, העכער ווי אור שבערך העולמות, רחבה מצוותכם ה', לעומת די לכל תכלה ראיתי קץ וואס גייט אויף די אור וואס איז בערך העולמות. אבער דאס איז אלץ א הקדמה צו די נעקסטע מאמר. וואס די נעקסטע מאמר גייט ער טייטשן נאך א טיפערע פשט, אז לכל תכלה ראיתי קץ גייט אפילו אויף די אור וואס איז העכער ווי סדר השתלשלות. אויב אזוי וואס איז טייטש רחבה מצוותכם ה', אז דאס איז ממש המשכת העצמות ממש. דאס איז דער דער געבוי פון די מאמרים דא. איז אין דער מאמר ברענגט ער צוויי פירושים פון לכל תכלה ראיתי קץ רחבה מצוותכם ה', די פירוש פון רשי און די פירוש פון נישט אריינגיין נאכאמאל אין די ווי ער טייטשט דא די פירוש רשי אבער ער טייטשט ס'איז כאטש עס איז פארשידענע ס'איז אנדערע פירושים צוויי אנדערע פירושים און אויכעט אין די חסידישע ביאור פארשטייט זיך אז ס'איז צוויי אנדערע ביאורים אבער די ביאורים זענען אלע אויף וועלכע הגבלה איז מען מדגיש דאס ווען מען רעדט וועגן אור פון סדר השתלשלות איז דא אסאך עניינים וואס אין דעם איז עס מוגבל איז ס'דא די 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 פרט וואס וואס ברענגט זיך ארויס דורך פירוש רשי אדער די פרט וואס ברענגט זיך ארויס דורך די פירוש פון די אבן עזרא? הצד השווה שביניהם, לויט ביידע פירושים רעדט מען דא וועגן הגבלה וואס איז דא אין די אור וואס איז וואס איז וואס איז פון סדר השתלשלות, די אור וואס איז לפי ערך העולמות. און אויב אזוי וואס טייטש רחבה מצוותכם ה' אז ס'איז נישט אזוי אז רחבה מצוותכם ה' איז א מצוה וואס קומט פון העכער ווי סדר השתלשלות. דאס מה שאין כן די נעקסטע מאמר גייט שוין א דריטע פירוש. איז אויף די אור וואס איז העכער ווי סדר השתלשלות. פיין. איז לאמיר נאר איבערגיין די פירוש פון אבן עזרא בקיצור, דערצו נאך איין נקודה דא פון וואס שטייט אין מאמר. אבן עזרא'ס פירוש איז, לכל תכלה ראיתי קץ, א יעדע זאך וואס האט א התחלה האט א סוף. ס'הייסט, ווען מ'רעדט וועגן א ענין אן אור וואס איז וואס איז נמשך לאחר הצמצום, וועט עס נישט ווערן נמשך ממש למטה עד אין תכלית, ממש ביזן סוף, ממש ביז ביז עולם הזה הגשמי. ס'וועט אלעמאל זיין עפעס א סוף ביז עס קען ווערן נמשך. נישט ווייל ווייל ס'האט א סוף האט עס א התחלה, נישט פארקערט. וואס זאגסטו? אבן עזרא'ס פשט איז נישט ווייל ס'האט א סוף. ווייל ס'האט א סוף האט עס. אויב עס יא, אויב עס זעט אז ס'האט א סוף, יא, אויב עס זעט אז ס'האט א סוף, איז א סימן אז ס'איז פון פון לאחר הצמצום. יא. א סיבה אז לכל ת, עס איז ווייל ס'האט א סוף, דאך א באווייז אז ס'קומט פון א פון א ארט וואס איז דא א סוף. וואס די הבנה אין דעם איז אין קורצן, ווי מ'האט שוין גערעדט לעצטע מאל, א זאך א זאך וואס האט א סוף, וואס געפינט זיך נישט טאג, הייסט עס אז וואס? אז די זאך געפינט זיך נאר ווייל ס'איז א ווייל ס'איז דא איז דא עפעס א צוגעפאסטע פלאץ וואס פאסט פאר דער זאך צו זיין. מ'זעט אז א געוויסע זאך, למשל, עס איז אור אלוקי, געפינט זיך וואס אין עולם האצילות, אבער נישט אין עולם הבריאה. דאס איז זייער פארשטאנדיג פארוואס, ווייל עולם האצילות איז אסאך א העכערע סארט עולם,. וואס דארטן איז עס מוכשר צו קענען מקבל זיין דער אור. פיין, זייער מובן. אבער דאס איז א באווייז אז מ'רעדט וועגן א זאך, א געוויסע סארט אור, דארף נישט בעצם זיין. און וואס איז ער פאראן אין עולם האצילות? ווייל אצילות פאסט פאר דער אור. ס'איז זייער פארשטאנדיג פארוואס אצילות פאסט, אז ס'פאסט פארוואס ס'פאסט אז דער אור זאל זיין אצילות און נישט אין בריאה, זייער זייער פארשטאנדיג. אבער דאס גופא אז דער אור געפינט זיך דווקא וואס ס'פאסט נישט וואס ס'פאסט נישט, איז א באווייז אז דער אור דארף נישט בעצם זיין. ווען ער איז דא, איז ער דא ווייל ס'איז א ארט וואס ס'פאסט אז ס'זאל זיין דארט. אזא סארט זאך קען נאר קומען פון לאחר הצמצום. וואס מיינט לאחר הצמצום? לאחר הצמצום מיינט ס'איז קודם. לאחר הצמצום מיינט ס'איז נישט בעצם דא. ס'איז בעצם נישט געווען דא. ס'איז א ענין וואס איז געווען א חלל ומקום פנוי. בדרך התחדשות איז נמשך געווארן א געוויסע, אז פאר אזא סארט אור פאסט אז ס'זאל זיין א סוף. מה שאין כן ווען מ'רעדט וועגן דער אור שלפני הצמצום, דארף עס זיין אומעטום, איז דאך בעצם דא. איז אויב מ'זעט אז ס'איז דא א אור וואס האט יא א סוף, אזוי ווי ער רעדט דא אור הקו, מיט כלים דאצילות, אור הקו, די אלע זאכן האבן א התחלה, זיי דארפן קומען לאחר הצמצום. יא, דאס איז לכל תכרות וקץ. יעדע זאך וואס האט א סוף מוז האבן א התחלה, עס דארף קומען פון לאחר הצמצום. דא אויף עמוד עמוד למד, סוף עמוד למד, ברענגט ער, רעדט ער וועגן די אור שלפני, ווי איז עס טאקע ביי די אור שלפני הצמצום? זאגט ער ביי די אור שלפני הצמצום איז עס טאקע נישט אזוי, ס'איז ממלא כל מקום החלל, מרישא ועד סופו, אזוי וועט אויכעט זיין לעתיד לבוא. און די שאלה איז, עס איז נישט קיין אמת'ע שאלה, זאג נאר, למעשה איז דאך געווען א צמצום. אויב ס'איז געווען א צמצום, איז וואס איז די חילוק פון אור הקו וואס למשל איז נישט נמשך ביז עולם הזה, צו די אור שלפני הצמצום וואס איז אויכעט למעשה נישט ביז התגלות אין עולם הזה? דאס איז וואס איך פרעג. ס'איז דא אבער נישט בגלוי, ניין? דא אבער נישט בגלוי. וואס זאגט ער? ער ברענגט דא דוגמאות פון שבת, פון בית המקדש. דארטן זאגט ער אז מען זעט, ער זאגט אז לעתיד וועט עס זיכער זיין אזוי. זאגט לפני הצמצום איז עס אזוי געווען. וואס? אלע דוגמאות איז דוגמאות פון גילויים, אבער נישט דוגמאות פון די עצם האור. וואס שטייט אין מיין? ער זאגט לפני הצמצום היה אור אין סוף ממלא כל מקום החלל, לפני הצמצום. וכן יהיה לעתיד. ער זאגט נישט אז אזוי איז עס איצטער. דו ביסט גערעכט אז באמת איז עס אלץ לגבינו, אבער דאס איז אויכעט א געוויסע, נישט אריינגיין אין דער גאנצע ענין, צמצום כפשוטו נישט, ס'איז נישט נוגע, אבער למעשה אזוי שטייט דא אין מאמר אז דער אור שלפני הצמצום איז געווען לפני הצמצום איז עס געווען ממלא מקום החלל, און לעתיד לבוא וועט עס זיין אזוי. איצטער איז נישט אזוי, איצטער אין בית המקדש, שבת, איך ווייס נישט. און וואס איז די חילוק פון די אור שלפני הצמצום? אור הקו זאגט ער, דאס גופא וואס איז נישט נמשך אין עולם הזה, איז דאך א באווייז אז ס'קומט גלייך פון לאחרי הצמצום. אבער דאס אז ס'קען זיין א היכי תמצא אז די זאך איז נישט פאראן אינגאנצן, איז א באווייז אז ער דארף נישט זיין בעצם. און די אור שלפני הצמצום זאגט ער אויכעט אז נאר לפני הצמצום איז עס אזוי געווען. וואס איז? אז פארשטיי זיך פרעמד. נישט קיין אמת'ע קשיא בכלל. נישט קיין קשיא, נישט קיין תירוץ. זאג, די ווארט איז אזוי, ווען מ'רעדט וועגן דער צמצום, אוודאי, ס'איז געווען א צמצום. דערפאר איז עס נישט דא, נישט דא, ס'איז נישט בהתגלות אין עולם הזה. דאס איז מצד דער צמצום. ביי אור הקו, נישט דער טייטש, ווייל ס'איז געווען א צמצום איז אור הקו נישטא. אויב אור הקו וועט זיין אין אן אופן אז ער איז אומעטום, איז דאך שוין נישט אור הקו. וואס מיינט אור הקו? אור הקו מיינט א אור מצומצם. אן אור וואס געפינט זיך אין א ארט דווקא ווען די ארט פאסט זיך צו פאר יענע פאר א אור וואס איז כל עניינו איז צו מאיר זיין אין יעדער ארט אין א אופן פון מדידה והגבלה, מדוד לפי ערך די ארט וואו ער געפינט זיך. דאס איז די גדר פון אור הקו. די גדר פון אור שלפני הצמצום איז אז עס איז אומעטום. דער אייבערשטער האט געמאכט א צמצום, האט ער געפועלט אז דער אור וואס בעצם דארף זיין אין עולם הזה איז נישט בהתגלות אין עולם הזה. אבער נישט דאס, דאס איז נישט מצד די גדר פון די אור שלפני, דאס איז מצד די הסתר פון צמצום. ביי אור הקו, דאס וואס ער געפינט זיך נישט אין עולם הזה, דאס איז מצד די גדר פון אור הקו, די גאנצע ענין פון אור הקו, אז ער געפינט זיך דווקא וואו ס'פאסט ער זאל זיין. וויאזוי זעהט מען אז דאס איז מצד די גדר פון די זאך און דאס איז מצד הצמצום? ווי אזוי זעט מען זייער פשוט, דאס גופא אז לפני הצמצום איז דער אור יא געווען למעלה מעצם החלל, און דאס גופא וואס לעתיד לבוא וועט עס ווייטער זיין אפילו אין עולם הזה, דאך א באווייז אז בעצם קען ער יא זיין אין עולם הזה, אז ער קען איז פאסט עס יא צו זיין אין עולם, ס'איז נאר וואס דען, ס'איז פשוט געווען א צמצום, דער הקו איז נמשך אין אזא אופן אז ער איז מדה. וויאזוי ווייסט מען עס איז נישט געווען א צמצום? וואס? זאגסטו? וויאזוי ווייסט מען אז דאס איז די גדר פון אור הקו? אויף אור הקו איז געווען א צמצום? פריער איז אור הקו געווען ממלא מקום החלל שפעטער געווען א צמצום אויף אור הקו? הקו לכתחילה נמשך אויף א אופן אז דאס איז די גאנצע אופן המשכתו. ער ברענגט א דוגמא וואו מען זעט אז דער אור שלפני הצמצום געפינט זיך אין עולם הזה, וואו די דוגמא פון בית המקדש, יא? כבר היה לעולם באופן כזה בבית המקדש. וואס איז די דוגמא? ער זאגט אז ס'איז געווען אין קודש הקדשים, אויך אין די כללות בית המקדש, והראיה מעשרה ניסים שהיו בית המקדש. וואס איז די ראיה פון די ניסים? יא, ווי האט ער פארשטאנען? וואס איז די ראיה פון די ניסים? וואס? בכלל, די ענין פון נס ווייזט אויף א איש וואס איז נישט מדוד לפי ערך השתלשלות. דאס הייסט אזוי. מה, בכלל, למשל, אז האבן א שכל'דיגער מענטש, עס טוט א געוויסע זאך על פי שכל, ער פירט זיך על פי שכל. איז ווען ער טוט איינס, ער טוט צוויי זאכן, טוט דריי זאכן, קען מען שוין לערנען פון די דריי זאכן וואס ער האט געטון ווי ער וועט טון די פערטע זאך אויך. ריכטיג? אבער וויבאלד אז די וועג ווי ער פירט זיך, נישט סתם אז ער פירט זיך, נישט סתם אז ער טוט. אלץ וואס ער טוט איז צוגעפאסט צו כללי השכל. קען מען שוין לערנען פון ווי ער האט זיך געפירט ביז אהער, ווי ער גייט זיך פירן ווייטער. דאס אז ס'איז דא א גדר פון טבע אין וועלט, איז ווייל דער אייבערשטער לכתחילה גיט די חיות צו עולמות ווי ס'פאסט פאר עולמות. ס'איז א מוגדר, מ'פאר, למשל, ס'איז דא אין הלכה א גדר פון א שור נגח, א שור המועד. יא, א שור וואס האט געשטויסט דריי מאל, ווייסט מען אז ער גייט עס טון ווייטער. וואס הייסט ווייסטו? ווייל ווייסט מען, דער אייבערשטער איז דאך מחדש בכל טוב בכל יום טוב מעשה בראשית, אלץ קומט דאך פון דער אייבערשטער. דער אייבערשטער האט געמאכט אז ער ביז ער זאל טון אזוי, ווייסט מען אז ער טון אזוי ווייטער. דאס איז די ראיה. די חיות וואס איז דא אין עולמות פון אלוקות איז א חיות וואס איז צוגעפאסט צו א געוויסע סיסטעם. א געוויסע, דער אייבערשטער האט עס געגעבן דווקא אין א אופן אז ס'פאסט פאר עולמות. א סדר וואס הייסט טבע. ממילא אז ער האט עס געטאן דריי מאל וועט עס טאן א פערטע מאל. ווען מען זעט א ענין פון שינוי הטבע, ענין פון א נס, און וואו נעמט זיך עס? ווייל דער אייבערשטער איצטער לייכט דא אין עולם הזה נישט לפי ערך העולמות, ס'איז וואס למעלה מסדר השתלשלות, למעלה פון לפני הצמצום. איז דאס אז ס'איז געווען אין בית המקדש א ענין פון ניסים, איז א באווייז אז אין בית המקדש האט געלויכטען אור שלפני הצמצום. אז פשוט איז א הבנה וואס ס'מיינט והראיה מעשרה ניסים, יא? ער זאגט אויך אין שבת, ער זאגט אז מעין זה זכר שבת, זאגט ער. זאגט אז ברענגט ער זאגט שבת איז שטייט ויכל אלקים. וואס איז פשט ויכל אלקים? דער אייבערשטער האט געענדיגט באשאפן די וועלט. אבער חסידות טייטשט א טיפערע פשט ויכל אלקים אז דער ענין פון אלקים, אלקים איז צמצום, האט זיך געענדיגט. שבת איז נישטא דער ענין פון, ס'איז א שביתה פון צמצום. וואס דערפאר איז דא א איסור מלאכה אויף שבת. מאן דמחוי קמי מלכא איז ער חייב מיתה, אז מאן דמחוי קמי מלכא אפילו ער מאכט עפעס א קליינע תנועה, מען שטייט פארן קעניג, דאס איז חייב בנפשו. פאר אויף שבת קען מען זיך נישט פירן סתם אזוי ווי מען פירט זיך אינמיטן וואך. שבת דארף מען פירן אינגאנצן אנדערש. דארף מען טאר מען נישט טון מלאכה. שבת אבער פילט עמעץ אלוקות אין עולם הזה? כ'מיין, ס'איז דא מענטשן וואס פילן אפשר יא, גרויסע צדיקים, אבער סתם א מענטש עפעס, איז דאך מ'האט דערציילט מגיד רוז'נער א מעשה, א באוואוסטע מעשה, אז ווען ער איז געווען א קינד, מ'האט געלערנט די סוגיא פון מהלך במדבר, ווייס נישט וואס פאר שבת, האט ער געפרעגט ווי קען זיין אז איך זאל פארגעסן וועלכע טאג איז שבת? נאכאמאל געפרעגט דעם מלמד, נאכאמאל, אז ער איז געווארן ברוגז, האט אים געגעבן א פראסק, וואס עפעס פרעגסטו, איך האב נישט די מזל, ער איז געגאנגען און איך ווייס, ער האט געהאלטן חשבון, האט ער געזאגט וואס הייסט, אז מען קוקט אויפן הימל איז עס אנדערש, אז מען קוקט אויפן הימל זעט מען אז ס'איז אנדערש, עס איז דא, ס'איז דא אידן וואס זעען טאקע אז שבת איז אנדערש, סתם מען דערציילט אויך א מעשה, רבי לוי יצחק, דער רבי'ס טאטע, געגאנגען אמאל, געגאנגען אמאל אין ליל ראש השנה צוזאמען מיט עימיצער, און דער איד האט אים געפרעגט, שטייט דאך ליל ראש השנה, האסט געהאט אביסל אין די ערשטע מאמר אנפאנג, ליל ראש השנה איז מען קומט די וועלט חיות אין א אופן אחר, ס'איז נישט פון פנימיות, ס'איז נאר פון חיצוניות, ביז מען בלאזט נאכאמאל די שופר. געזאגט אז וואו זעט מען דאס אין די וועלט, די וועלט פירט זיך אנדערש, האט ער נישט געענטפערט ביז ער איז אדורך געגאנגען עפעס א טייך, און ער האט געזאגט ר' לוי יצחק, ר' לוי יצחק האט געזאגט צו יענע איד וואס דו זעסט נישט וואס איז אנדערש, דו זעסט נישט וואס איז אנדערש, וואס איז על כל פנים אבער סתם א מענטש קומט שבת, פילט ער אביסל מער דערהויבען, ער ארבעט נישט, ער דאווענט אביסל בעסער, אבער נישט פשט ער פילט עפעס אין סאשעל לפני עצמו. But די ווארט איז, אז דאס שטייט דאך אין תניא, תניא אלטער רבי זאגט, ער ברענגט די פסוק אין פרק מ"ו, אני בעבור לעדה בהמות הייתי עמך, זאגט ער אף על פי אזוי ווי אז איך בין אזוי ווי אני בעבור לעדה, איך בין אזוי ווי א בהמה הייתי עמך. דאס הייסט אז א גאנצע וואך איז די צמצום איז א ענין אמיתי, איך וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע לומדות אין דעם, אז די צמצום איז דאך, מען ווייסט דאך אז צמצום איז נישט כפשוטו, די אייבערשטער איז יא דא, און פון דעסטוועגן צמצום איז א זאך, בראשית ברא אלקים, אזוי שטייט אין תורה, אלקים איז צמצום, צמצום איז א זאך, ער זאגט לעתיד לבא וועט עס זיין ווייטער אזוי, אויף שבת באמת נישטא די צמצום, אויף שבת איז פשוט גלאט א משוגעת אז מיר זענען בלינדע מענטשן מיר פילן נישט די אמת, אבער די אמת איז אז אויף שבת טאקע לייכט דער אין סוף שלפני הצמצום אין וועלט. א גאנצע וואך אויכעט לייכט ער א ג, עס איז נישט אז ער איז נישט דא, אבער די ענין פון צמצום איז א אמת'ע זאך, כ'וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע נושא, דאס איז א נושא רחב, אבער א גאנצע וואך איז דאס אן ענין אמיתי די ענין פון צמצום. אויף שבת איז דערפאר איז מען טאקע אסור במלאכה, ווייל ס'איז טאקע לייכט אלוקות אויף שבת, ס'איז טאקע לייכט אלוקות, דער אין סוף שלפני הצמצום הייסט עס לייכט, עס לייכט אויף שבת. דאס איז נאך א דוגמא וואו מען זעט אז דער אין סוף שלפני הצמצום האט נישט די הגבלה אז ער דארף לייכטן דווקא אין א פלאץ וואס ס'פאסט. מען זעט עס אין בית המקדש, מען זעט עס שבת. Okay, דאס איז די נקודות וואס איך האב געוואלט רעדן דעם מאמר. לאמיר גיין אביסל צום נעקסטע מאמר. פריער פשוט פארדעם וואס מען גייט צו די פרטים פון די מאמר בכלל. ווי פשוט א הערה אין פשט, וכל תלכו ראיתי קץ, אין דער מאמר רעדט ער דאך אז וכל תלכו ראיתי קץ גייט דאך אפילו אויף די שלפני הצמצום, אפילו אויף וכל מצוותיך מאד מיינט מצוות. איז ראיתי קץ דא האט א אנדערע פשט ווי ראיתי קץ אין די פריערדיגע מאמר. קץ בפשטות מיינט פשוט א הגבלה. ווען מען רעדט וועגן די שלפני הצמצום קען מען נישט זאגן אז ער איז מוגבל. מוגבל פאסט נישט, אזוי מען האט דאך ערשט געלערנט אז דער שלפני הצמצום לייכט דאך אומעטום. קץ דא מיינט הגדרה, מוגדר, נישט מוגבל. פארשטייט די חילוק פון מוגדר און מוגבל. סאו מען רעדט וועגן אורות זיין אפילו אורות שלפני הצמצום. וואס? אפילו אורות שלפני הצמצום, עפעס א הגדרה האבן זיי. סאו אור האט א הגדרה. האט עפעס א הגדרה. און דאס טייטשט דא קץ. פארשטייסט? אביסל אנדערש ווי פריער. איז ער רעדט דא אז לכל תכלה תכלה מלשון עונג, יא? עונג איז די העכסטע, עונג איז אזוי ווי נץ עצם הנפש ממש, דאס הייסט ווען מען זאגט למשל א מענטש וויל עפעס, אפילו אז ער וויל נישט מצד שכל, ער וויל גלאט אז ער וויל עפעס, אזוי עס ווילט זיך, עס קומט פון זייער א טיפע ארט אין נפש, מיין נפש וויל. פארוואס וויל ער אבער? ווייל בעצם די נפש איז מתענג אין יענע זאך. דאס הייסט, די נפש ווערט געבוירן לכתחילה אויף אזא אופן, אז דאס איז די גדר הנפש, אז ער מתענג אין דער ענין און יענע ענין. דאס איז א חלק פון נפש אליין, די תענוג וואס נפש האט אין א געוויסע ענין. איז עונג איז א ענין ממש אין נפש אליין. ס'איז דא די עצם הנפש, די עצם העונג, דערנאך איז דא ווי ער רעדט די הארת העונג, הארת העונג כוחות. מאך נעקסטע מאל, נעקסטע וואך וועלן מיר רעדן אסאך מער פרטים, אבער ס'איז דא די כוחות, די ענין פון כוחות אליין, דערנאך איז דא די הארת העונג וואס איז דא אין כוחות. איז כוחות איז דא א משל אויף אור הממלא כל עלמין. הארת העונג כוחות איז א משל אויף אור הסובב כל עלמין. די עצם העונג איז א משל אויף עצמות ומהות ממש. איז נאר זאגן איין ווארט, וועט ביי דעם, ווייל אזוי וועט מען לערנען ווייטער וועט מען גיין מער אריין אין דעם. איין ווארט אז בכלל, געב א משל. רעדן למשל א, ס'איז דא א רב וואס לערנט מיט תלמידים. נו, איז לערנט ער מיט יעדער, אויב איז א גוטער רב, אמת, א גוטער מלמד, וועט ער לערנען מיט יעדער תלמיד, מאכן זיכער אז יעדער תלמיד פארשטייט, וועט ער גיין אראפ צו די מדריגה פון יעדער תלמיד, לערנען מיט דער תלמיד מיט אותיות וואס רעדט צו דער תלמיד, די אנדערע יענער תלמיד איז ממילא וואס? ממילא איז די השפעה וואס ער גיט איז זייער מוגבל, ווייל ס'איז לכתחילה צוגעפאסט צו די כלים פון די מקבל. ס'איז נישט א, ס'איז נישט אז ער איז משפיע וואס ער פארשטייט, ער איז משפיע וואס פאסט פאר די מקבל. לאמיר זאגן אבער למשל, דא האט מען א צדיק וואס זיצט אין א ווינקל, און ער דאווענט. קומט אריין א מענטש, און ער ווערט נתעורר. ווערט נתעורר, די צדיק'ס דאווענען האט אים אויפגעהויבן. ס'באקומט א געוואלדיגע התעוררות פון דעם וואס דער צדיק האט געדאווענט. איז אין דער פאל, אין דער דוגמא, דער ביישפיל, איז נישט די פשט אז דער צדיק האט זיך עפעס אראפגענידערט צו די מענטשן וואס אויף זיי האט ער משפיע. צדיק האט געדאווענט, געטאן זיינס. זיי האבן מקבל געווען פון די צדיק'ס דאווענען ווי ער דאווענט, נישט ווי די צדיק רעדט צו זיי. ריכטיג? פון דעסטוועגן וועט מען זאגן אז ס'איז נישטא קיין שום חילוק ווען ראובן איז נתעורר און ווי שמעון איז נתעורר. סוף כל סוף, אמת טאקע אז די צדיק האט נישט געגאנגען און משפיע געווען צו ראובן לפי ערך ראובן און צו שמעון לפי ערך שמעון. אבער די עצם זאך אז דער השפעה גייט פון א עליון צו א תחתון, מיינט עס אז דער תחתון גייט סוף כל סוף עס ארייננעמען אין א אופן וואס האט עפעס א שייכות צו אים. ס'איז נישט א מוגבל'דיגע השפעה אז ס'איז ממש צוגעפאסט השפעה, כל ענין ההשפעה איז מוגבל לפי ערך המקבל. ס'איז א השפעה וואס קומט טאקע פון די עליון כמו שהוא. אין אנדערע ווערטער, ווען מ'רעדט וועגן א השפעה פון א רב לתלמיד, די הגבלה איז א הגבלה וואס איז דא פון די עליון. די עליון אליין איז נישט משפיע זיין פנימיות, ער משפיע זיין חיצוניות. ער משפיע א זאך וואס לכתחילה פאסט זיך פאר די מקבל. אין דער ביישפיל פון די צדיק וואס דאווענט, די השפעה איז די פנימיות פון די צדיק. נישט די השפעה איז די צדיק כמו שהוא מתייחס צו א צווייטן, דאס איז די השפעה פון די צדיק אליין. אבער פון דעסטוועגן זיין א חילוק ביי יעדע מקבל ווי אזוי ער נעמט אריין דעם השפעה. פארוואס? ווייל ווען נאר מען רעדט וועגן א השפעה פון א עליון צו א תחתון, איז וועט עס אלעמאל זיין א אופן אז דער תחתון נעמט עס אריין וואס ווי ס'איז ביי אים. ממילא פארשטייט זיך אז ראובן איז אזא סארט מענטש וועט ער עס זעהן אזוי אזא אופן, שמעון אזא סארט מענטש וועט עס זעהן אין א אנדערע אופן. איז על דרך זה ווען מ'רעדט וועגן הארת העונג, עונג איז טאקע עצם הנפש. מיר רעדן נעקסטע וואך מער איבער פרטיות אבער ס'איז דא כוחות ממש וואס דאס איז ממש צוגעפאסט נפש ווי ס'איז צוגעפאסט צו אנדערע גדרים. הארת העונג אין כוחות איז נישט ווי די נפש איז צוגעפאסט צו אנדערע זאכן. ס'איז די הארת העונג פון כוחות וואס איז דא אין כוחות, אבער פון דעסטוועגן וויבאלד עס איז א הארה פון נפש וואס גייט אריין אין כח, איז עס שוין נישט ממש ווי, עס וועט זיין פארט עפעס א הגדרה, עס וועט זיין עפעס א ענין ווי ס'איז מצד די כוחות. איז לעתיד לבוא למשל ווען ס'איז דא גילוי עצמות, אויב איר געדענקט למשל זה היום, אין מאמר זה היום, די צווייטע מאמר. לאמיר שוין אנפאנגען פון מאמר. לאמיר פאנגען מיט י"ד. דענקסט ער זאגט דארט א ווארט שיהיה אז גילוי עצמות ממש והגילויים דלעתיד לא יהיה בבחינת התפשטות וגילוי אורות. אז ס'איז דא א גילוי עצמות מיינט אז נישט נאר פון התפשטות פון אז ס'איז התפשטות פון עצמות איז דאס שוין גילוי. התפשטות מיינט אז ס'איז עצמות איז מתגלה צו אים, הייסט עס א וואס? ס'איז ווי ער נעמט עס אריין. וואס וועט יא זיין לעתיד לבוא? לעתיד לבוא וועט זיין קענען אין יעדע זאך אז אין לך דבר חוץ מעצמות, אז אלץ איז עצמות. נישט אז נישט אז עצמות וועט אנקומען אדער אין כוחות אין משל פון כוחות הנפש, ס'איז דא וואס ער רעדט שפעטער, אז א מענטש בחתונת בני יחידו, אלע כוחות ארבעטן אנדערש. יא, ברענגט עס אין די מאמר דא. חתונת בני יחידו, וואס איז די טייטש? ביי חתונת בני יחידו, אדער לאמיר געבן א משל וואס איז מער קרוב צו הבנה, א מענטש געפינט זיך אין א שעת סכנה, סכנת נפשות, מיטאמאל, בכלל איז א שוואכער מענטש, מיטאמאל האט ער כח צו שפרינגען איבער עפעס א גדר, מיטאמאל, א טיפש, א נאר, מיטאמאל האט ער געוואלדיגע אמצעות ווי זיך ראטעווען, די שכל הייבט זיך אן ארבעטן גוט, די מעשה הייבט זיך אן ארבעטן גוט, די מידות הייבן זיך אן ארבעטן גוט, אז א מענטש וואס איז עפעס א כבד פה קען דאך קוים רעדן, א שעת סכנה מיטאמאל ער קען רעדן שיין צו די מענטש וואס ער דארף ענטפערן צו אים, ער קען טון אלץ, ווען ער איז א שעת סכנה, סכנת נפשות ממש, יא? וואס איז פשט? וויבאלד אז דאס איז א ענין וואס איז נוגע צו עצם הנפש, ווערט נתגלה די עצם, וואס איז פשט ווערט נתגלה די עצם? אז די עצם קומט אן אין די כוחות? אדער אלע כוחות יעצט זענען א אנדערע גדר, אז די ענין פון די כוחות איז אז די עצם טראגט אין זיך אלע כוחות, נישט אז ס'איז דא דער כח וואס האט א הארה פון נפש, ס'ווערט נתגלה אין די כוחות וואס אמיתית עניינם איז, אז מצד עצם הנפש איז דא אלע כוחות, ממילא זענען אלע כוחות באופן אחר לגמרי. דאס איז נישט א התפשטות פון א עצם צו א אנדערע זאך. עס איז התגלות העצם, די זאך אליין ווערט נתגלה אז ער איז א חלק פון די עצם. נאר יעמאלט איז עס טאקע אין א אופן אז עס איז נישט מצומצם לפי ערך די כוחות. אבער ווען מען רעדט וועגן הארה פון נפש, פון עונג, אין די כוחות, אפילו אז מען רעדט וועגן הארה פון עונג, נישט אז מען רעדט וועגן א מצומצם'דיגע הארה וואס לפי ערך די כוחות. סוף כל סוף וויבאלד דאס איז א השפעה פון א עליון ביז א תחתון, וועט אלעמאל זיין עפעס א הגדרה. דאס איז די נקודה פון דער מאמר, נעקסטע מאל מיר רעדן אסאך מער בפרטיות די נקודה, דאס איז די נקודה פון דער מאמר, מען רעדט וועגן אורות שלפני הצמצום, מען רעדט וועגן אורות וואס איז העכער ווי סדר השתלשלות, וויבאלד דאס איז א ענין פון אור, איז פארט דא א ענין פון הגבלה, פון הגדרה, לכל תכריסי קץ, ווייל אור מיינט גילוי, אז ס'איז א גילוי פון די עצם ביז די זאך. מה שאין כן איז חכמה מצוותכם מאוד, דאס איז דאס עצמות ממש, אנדערע מעשה. Okay, ממשיך זיין נעקסטע וואך אם ירצה השם. וואס? וואס מיינט כוחות הנעלמים בנפש? וואס איז כוחות הנעלמים בנפש וואס ער רעדט דא? כוחות הנעלמים, ס'קומט אויף די כוחות הגלויים, וואס איז די גאנצע? לאמיר רעדן נעקסטע מאל, רעד נעקסטע מאל וועגן דעם.